...su berri... ...su berri... ...spa che hai da parte... ...spa che hai da parte... ...sedici undici... ...linia... ...sedici undici... ...spa che hai da parte... ...spa che hai da parte... ...su berri... ...atto... ...seguida... ...linia... ...spa che... ...preci tre... ...jugando... ...dove per me può fare il poncia... ...e poi fai il punto... ...non ci sono i punti... ...sennò non mi dispensa... ...cia caccia... ... Ora si dorme. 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 Ora si dorme.